Mũtongoi wa kyama kya DCP, Rigathi Gachagua, nĩwatũngĩthya ũneeni wa Justin Muturi na Peter Munya wa kana Gachagua ethĩĩtwe aisukumĩĩsya syama ila nini ĩlembetanĩ ya Mount Kenya ivunzw'e na mailika kyamanĩ kya DCP. Eneenea kũya Wamunyoro, Gachagua nĩwaweta kana anaelekekie naĩ na kana anathuthasya atongoi ĩlembetanĩ ya Mount Kenya kũka vamwe nĩ kana kũmwĩnũkya President William Ruto ũsakũaninĩ mũnene wa mwaka wa 2027. Mwaka Mweũ nĩ mwandĩki witũ. It is the responsibility and obligation of every leader in this arrangement within the United Alternative Government to respect the existence of each of the other partner parties. Masaa mavũthũ ĩtina wa mũtongoi wa kyama kya DP Justin Muturi, mũnyanyae wa kyama kya PNU Peter Munya, na mũtongoi kyamanĩ kya Bas Len Kivuti kũmũtũla mũtĩ mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua kwa kũmenda mamine syama syoo na kũlika kĩu kya DCP. Yu Gachagua nĩwakaĩa ndeto isu aiweta kana ndeneeleka nesa. Nimeona juzi my brothers pale, Justin Muturi, Peter Munya na huyu Len Kivuti wanalia ati, "Oh, DCP imekuwa too strong, oh, Riggy G hataki chama zingine." No, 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 no. I think they are misguided. Mimi nataka vyama nyingi. Kwa sababu mimi nataka kuwa president, si ndio? Vyama zikiwa mingi, watasaidia kwa voter turnout. Aineena ĩla ĩkomanĩte na amwe ma ene nthĩ kuma kĩlĩonĩ mbunge kya Mathioya kaũndĩnĩ ya Murang'a, kyathĩ kĩla kyatwaĩw'a Wamunyoro, Gachagua eweta kana ndaneweta syama isu ivunzw'e, ĩndĩ ũnaĩ ũthuthyo kwa syama ingĩ kũka vamwe na kũthũkũma syĩ mũamba kũĩkĩĩthya kana nĩsyamũsinda President William Ruto nthĩnĩ wa ũnyuvani mũnene wa mwaka twathi. Pale Ol Kalou tulisaidika kwa sababu maagents walikuwa nane against yule moja wa Kasongo. Hao nane wote tulikuwa tunasaidia. So we want political parties mingi. Kila mtu ajaribu. Na mimi sijasema mtu avunje chama yake. No, mimi nasema kila mtu aingie DCP. Si ndio mimi nasema? And I'm doing it daily. Mpaka leo si niko na nyinyi? Niko na watu wengine. DCP imekuwa na umaarufu because party leader Rigathi Gachagua na jeshi yake, they are working hard. Si ndio? Chama lazima uuze na sera. Lazima uzunguke. So mimi naambia my brothers, please, nimeshukuru sana mumekuja. Kivuti sijakuwa nimekuona. Welcome. Munya, nimeona umekuja. Kuja. Hii safari ya kufukuza Kasongo hapana rahisi. Kutoa rais kwa ofisi ni kazi. So come we work together. Kavindanĩ kau, amwe ma atongoi na ala meũkwata mbau mũnini wa mũtongoi kyamanĩ kya Jubilee Fred Matiang'i me ndambũkanĩ yoo kĩsionĩ kya Kuria, kaũndĩnĩ ya Migori, nĩmamũkũlya Gachagua kwĩthĩwa na ndaĩa nthĩnĩ wa ũneeni wake, na mũno kwelekela syama ila syĩ nthĩnĩ wa ngalĩko ya ũlei. Rigathi Gachagua, sisi kama makabila madogo, we are feeling that you are intimidating us. We want to tell you, Rigathi Gachagua, while we have tremendous respect for you, sisi tunataka tukae kwa meza kama equal partners. We will not allow you to continue intimidating other principals in the opposition. Wewe Rigathi Gachagua, ningependa kukuambia, sisi tayari tulikuwa kwa opposition kabla utoke kwa serikali. Kwa hivyo, kuja polepole, tuko tayari kufanya kazi na watu wa Mount Kenya, usije ukatudhulumu. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo, nĩtawa Mwaka Mweũ.